Добър ден. Сръчен рад. Ова е мањич или? Да, тоа е шустикла 50 на 50. Ту исто има корњаче? Да, има корњаче, ова е кубен. И колку година ви радите? 10 година. 10 ти ви? Да. Ермо зболе леѓе? Па јесте, и леѓе, и понека друге, и тако. И устанемо мало да... Ели има ту порисе некој ко е заинтересован да настави ово? Па нема. Не. Нема. Ели разговарате често с Ќелимо, ба сеќате негову љубав? Па да. Без тога се не може.